Республика лапамӗнче янӑракан кӗвӗ таврана сарӑлать. Ретӗн-ретӗн утакан яшсемпе хӗрсенчен куҫ илме ҫук. Шупашкарта студентсен парачӗ пин-пин ҫамрӑка хӑй тавра пухрӗ. Хӑйсен пурнӑҫӗнче ҫӗнӗ пулӑма паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫав шутра ӗнтӗ педагогика университетӗн студенчӗсем. Пире савӑнтарать педагогика профессине кашни ҫул нумайрах ҫамрӑксем суйласа илни. Чӑваш Республикин малашлӑхӗ пулать. Республикӑри аслӑ тата професси пӗлӗвӗ паракан 17 вӗренӳ заведенийӗнчен килнисен кашнийӗн тенӗ пекех символсем пур. Тӑмана, коппер-кушак, робот тата ытти те. Вӗсем ташласа та савӑнтараҫҫӗ. Маттур яш-кӗрӗм хаваспах телекаҫӑва хутшӑнчӗ. Кӑҫал парада Раҫҫейӗпе 600 вӗренӳ заведенийӗнчен 350 пин ытла пӗрремӗш курсра вӗренекен студент пухӑнчӗ. 47 хулари вӗренекен пӗр-пӗрне ал сулса саламларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисене студент вӑхӑтӗнче мӗнпур майпа усӑ курса юлма палӑртса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.